Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 8 de Secret of Juice. La doctora Falada sabe la verdad, pasados en el libro. No estoy tan discapacitada como para no poder comer sola, lo sé, pero quiero cuidar de mi futura prometida dice el doctor bizano, sonriendo a la bella doctora de la que está enamorada, aunque sabe que las posibilidades de que ella mire en su dirección son escasas, está listo para ganársela, especialmente porque ambas familias apoyan la unión. qué dijiste? mis padres vinieron hoy a discutir nuestro compromiso con tus padres. compromiso? No importa lo soñadora que sea la voz del apuesto doctor, en ese momento le suena completamente repulsiva a la doctora Falada. Todos los ojos están puestos en ella cuando ya no puede sentarse a la mesa y comer. Kunji Rasami tiene que disculparse con los padres del hombre al que apuntó para su hija, alegando que la doctora Falada tiene un asunto urgente, pero todos sabían por qué abandonó la mesa con tanta rudeza. Dado su reacción de sorpresa, lo lamento, está bien, querida. Lada debe haber sido tomada por sorpresa. ¿Cómo pudiste hacerme esto a mí? La doctora falada no espera a que le pregunten por qué quiere hablar con ellos. Tan pronto como sus padres entran a la habitación, ella inmediatamente los confronta sobre lo que la preocupa. Los rostros de sus padres no muestran sorpresa ni conmoción por su disgusto, lo que hace que la doctora Falada se dé cuenta de que todo lo que ha sucedido es intencional. Lo hice por ti, Lada, dice Kunjin Razami. ¿Cómo es esto por mí? Su voz es claramente insatisfecha, ya que no puede contener los sentimientos sirvientes en su corazón. La doctora Falada nunca ha cuestionado los deseos de sus padres, desde que tiene uso de razón, nunca ha discutido ni rechazado sus deseos, pero esta vez es demasiado para ella. ¿Qué te pasa con el doctor Bissanou, querida? ¿Cuántas veces te he dicho que no estoy lista para casarme? Y lo más importante, no me gusta. No románticamente, la doctora Falada hace todo lo posible por explicar con calma sus sentimientos a sus padres, que nunca ha tenido la intención de tener una relación romántica con el doctor Visano como ellos desean. Ya no eres una niña, creo que ya deberías tener tu propia familia. Kun Jin Rasami intenta hablar con calma, no queriendo que la doctora Falada dude de lo que siempre ha sabido o de lo contrario el plan que ha elaborado cuidadosamente para su hija seguramente colapsará. Puedo cuidar de mí misma, no necesito que nadie me cuide. La voz de la doctora falada es aún más serena cuando mira los ojos de su madre, quien cree que está haciendo lo correcto y que su hija ya no puede negarse. Te he dejado hacerlo a tu manera por mucho tiempo. Quiero que tengas una familia. No solo que trabajes así. Estás cruzando la línea, mamá. Teníamos un acuerdo. No lo cruzaría en absoluto. Si tu amante no fuera una mujer, la voz y los ojos de su madre están llenos de claro reproche, lo que hace que la doctora Falada apriete sus labios con fuerza. Sus padres lo han sabido todo el tiempo. Por eso intentan obligarla a ella, una lesbiana, a estar con el doctor Bisanú. No tengo derecho a amar a una mujer, solo tengo que amar a un hombre. La doctora Falada espera su respuesta con rostro tranquilo, sin llorar ni mostrar decepción, sin dejarles ver su dolor. Sí, no veo cómo es correcto, solo traerá problemas, aunque ve el dolor en los ojos de su hija menor. Kun Jin Rasami todavía cree en sus pensamientos, no quiere que su hija sea diferente de los demás, y lo más importante, no permitirá que la reputación de la familia Tananusak se vea empañada. El doctor Puntares, que ha estado en silencio, toca la mano de su esposa cuando ve que la conversación se está volviendo más intensa de lo esperado. Los ojos de la doctora Falada muestran que ya no se someterá a sus deseos como antes. No creo que haya nada malo con mi amor. Yo tampoco se llama su nombre. Kunjin Rasami se da vuelta porque no quiere ver el dolor de su hija. Nunca antes había visto una mirada así en su hija menor. Ha visto ligeros agravios cuando le prohibieron estudiar cosas que, según ella y su marido, eran innecesarias para el futuro. Entonces crees que mi amor está mal, por eso quieres obligarme a casarme con un hombre. La voz de la doctora Falada permanece tranquila, pero claramente está llena de amargura cuando descubre por qué su madre intenta casarla con un hombre. Lo hago por ti, no quiero que salgas lastimada o que te engañen. Ya no soy una niña que no distingue entre el bien y el mal, mamá. Esa chica debe haber hablado contigo. Por eso están juntas de nuevo, a pesar de que una vez te lastimó. ¿Sabes qué pasó? ¿Cómo la conociste? El corazón de la doctora Falada da un vuelco, lo que la obliga a apretar los labios con fuerza, para evitar que sus emociones se derramen en forma de lágrimas. Todo este tiempo su madre ha sabido de su relación, ¿no? Yo, entonces es por ti, ¿no? ¿Tú eres la razón por la que ella rompió conmigo?